Sílim céad bean gur leo féin mé nó rólaim leam. Téim a dtéann síos díom nuair a smaoiním ar mo chomhrá leat. Sneachta séidte agus é á shíorchur ar an tslí mhaothluinn. Is go bhfuil mo ghrá-sa mar bhláth na n-airní ar droim an donn. Yehoo! Up jumps said the tramp and I coming home from the Galway races. Huh? Up Up jumps said the tramp and I coming home from the Galway races. Sin é dúirt fear eile b'fhéidir gur chuala tusa thiar acu é. Chuala tusa acu é a Bhriain. Sea. Bhí siad istigh sa bpub seo oíche amháin agus bhí sergeant istigh ann thiar ann. Fear as Conamara bhí mé a bhí sé dhá inse dhom. Fear as? Conamara. Ach thosaigh sé ar chaoi ar bith ag caint leis an bhfear seo agus bhí sé de go raibh an buachaill istigh go raibh sergeant ann. Cluasaí ar na ballaí. Cén chaoi a bhfuil sibh ar fad thiar ansin, a deir sé, bhfuil sibh maith go leor. Tá rud ar bith, tá rud amháin, a deir sé, atá, tá ganntanas péistí, a deir sé, thríd na sléibhte. Níor chuala mé an ceann sin. Ganntanas péistí thríd na sléibhte. Níor chuala tusa é sin. Péistí thrí na sléibhte. Bhain tú meabhair as. Ab iad na Gardaí a bhí ag tóraíocht an phoitín, ab iad nó ní hiad? Ní hea, ach theastaigh sé rá leis an bhfear seo nach raibh sách péistí de worm le déanamh poitín, a deir sé, tá ganntanas péistí, a deir sé, thríd na sléibhte. Ach fear as Conamara a d'inis é sin dhom, sílim go mbeadh sé sa bpub céanna chomh fada le mo mheabhair. Ach tá, tá an rud atá ann, tá sé casta fáid an worm, b'fhéidir go An still, an poitín stil, mar a thugann siad air. Sea, sea, ach deabhal an chaoi a chuir sé amach é. Tá muid ceart go leor, a deir sé, ach tá ganntanas péistí thríd na sléibhte. Sea, sea. Worm a thugadh siad air ar Yorkshire. Sea, go díreach. Bhuel, ní chuimhneofá go deo go b'é an worm an phéist. Chreid mise dhuitse nach raibh amadán ar bith siar i gConamara. Ach casadh amadán ar bith leat i gcaitheamh do shaoil ann. Ní mórán é anois, ní mórán é. Dá mbeadh siad ólta féin, ní inseodh siad leat rún amach leat. Ní bheadh siad mar duine eile, tá sé blathering faoi chuile shórt. Ach. Caisleán Uí Néill, a raibh sé sin agaibh? Bhí sé ag an seanbhuachaill, ní raibh sé agamsa. Céad slán don oíche aréir, sé mar. Baile Ag goil 'un an Aifrinn Dún na nGall le toil an Ard-Rí bhí an lá báisteach agus darbh í. Casadh in aithne liom ar thaobh Chill Tartan is thit mé an lá sin i ngrá le mnaoi. Ó leag mé lámh ar a bráid le fánaí agus d'iarr mé púidín ar stór mo chroí. Ó séard a dúirt sí stop is ná stróiceadh láichín, ní thú mo stóirín ná binn mo chroí. An-mhaith. Maidin Domhnaigh is é ag dul go hEochaill Tá chas deartháir liom ach stór mo chroí Bhí a ghruaig faoi lasadh is a malaí ródheas Is ba bhinne liom go mór í ná na ceolta sí. Bhí mé ag rá leat cheana go raibh fear thuas i gCillín agus níor rug duine ar bith ar ar Raiftearaí ach an buachaill seo. Théadh sé amach i gcónaí ag siúl ann ó bhí sé caoch. Raiftearaí. Ach chaoi ar bith, cé ba chaochaí nár éirigh leis, chuaigh sé dearmadach in áit a raibh na tithe agus tháinig sé de teach a raibh sé ina chónaí ann agus d'fhiafraigh sé den fear. Cá bhfuil a leithéide seo go hAchadh, a deir sé, agus dúirt fear an tí an doras is gaire dhuit, a deir sé, amach leis agus chuaigh sé chomh fada an chéad doras eile agus tháinig sé ar ais. Nár dhúirt mé leat, a deir sé, go b'é an doras ba ghaire dhuit agus do lámh leacht. Sea. Ba é an duine a bhí in ann é, a deir siad ariamh. Bhí faisean agamsa anois nuair a bheinn ag treabhadh. Aha. Bheinn ag rá píosaí d'amhrán i gcónaí. Mm, I sea. mBéarla agus i nGaeilge. I nGaeilge, go leor acu agus i mBéarla. Agus idir eatarthu bhí, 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 bhí mé ag meascadh i gcónaí rud beag. Ach a Ghreto bhí bean an-ghar dhom, bhfuil a fhios agat, bhí siad ina cónaí triúr acu in aice le chéile. Théadh sí síos anonn chugam, anonn is chugam, deir sí, ag an gclaí ag éisteacht nó b'fhéidir dá bhfeicfeadh mé í go dtopóinn, go stopóinn agus dá neamh ach. Go bhfeicfeadh sí ag stopadh. Ní hea ach ní raibh sí istigh ar fhaitíos mar bhí an, bhí an-ghuth aici féin agus b'ait léi na hamhráin. Ó bhí sí, bhí sí, ó bhí sí ag iarraidh a chloisteáil. Ó sea, sea, bhí sí, á stop. Sea. Cén t-ainm a bhí uirthi? Na rocks bán agus chuile cheann acu. Tainnín, bhfuil fhios agat tainnín, tainnín ceoil le beithí agus ainmhí. Níl fhios agam cá bhfuair sé sin, fuair sé, ó b'fhéidir go b'eadh é, níl fhios agam. Tá Caisleán Anach Cuain ina bháiteoir ar Loch Goirinn. Tá Caisleán an Dá Chailleach 'na stiúir as an gCeire. Tá Caisleán Bhaile an Chláir 'na luí 's é tinn agus tá Droichead na Creige Móire ar a chúlta linn. Tá Caisleán na Cluanaí ag cur tróiníní i bhféar, agus tá Caisleán an Chillín ag cur stoc ar ghairé, agus tá Caisleán Bhaile an Dúlaigh ag feadaíl sa spéir. Sin é do dheaide. Sea, nár mhaith leat a bheith ag éisteacht leis an Ghaeilge sin a bhí Sea, go díreach. Agus séard a thug muid air sin anois brochán. Sin é an focal. Agus séard a dúirt siad, brochán ó aréir é, is mairg ná téamh é, ní thiúrfadh an fiach dubh dhá éan é, dá dtiúrfadh ní dhá éan féin é. Buíóg na Lisíní. Buíógaí na Lisíní. Gealladh na mbás agus chac éan ar bhrat Rinn na hAirne. Ah, sin píosa go rann anois. Sea. Abair arís é? Cé dúirt mé sin? Ar biliúr na lisíní ab ea? Ha? Biliúr na lisíní ab ea nó duilliúr na lisíní? Abair arís é. Buíógaí lisín, buíógaí. Buíógaí lisín. Dream buí. Buíógaí lisín. Gealladh na mbás, sin é atá ina bhás, gealladh na mbás agus chac éan ar bhrat Rinn ar bhrat Rinn na hAirne. Sin é an meas, sin é an meas a bhí ag Tuigeann tusa é sin. Cac éan ar bhrat Rinn na hAirne, cineál na bailte, ag caitheamh anuas ar bhailteachaí eile. Ach cad é an chéad líne atá aige, sin buíógaí. Buíógaí, dream buí agus níor thaitnigh dream buí, bhí siad ag iarraidh a bheith geal. Buíógaí. Aha. Ach cad é an abairt ar fad? Buíógaí? Buíógaí an Lisín. Sea. Ó. Gealladh na mbás. Gealladh, sin éanachaí, na héanachaí. Sea, gealladh, mar dhea. Gealladh. Mar dhea nach raibh siad ach beag. Ah. Agus ansin, chac éan ar bhrat Rinn na hAirne. Sea. Ná bac le mac an mhacaigh ach ní bhacfaidh mac an mhacaigh leat. Sea. Abair é sin, a Phádraig. Ná bac le mac an mhacaigh agus ní bhacfaidh mac an mhacaigh leat. Bachall. Sea. Ar chuala tú riamh fód bog eidir dhá bhog, fód bog agus bogód. Abair é sin. Fód beag. Ní hea, fód bog. Bog, fód bog idir dhá. Eidir dhá bhog. Fód bog idir dhá bhog. Fód bog agus bogód. Agus beagóidín. Agus bogód. Fód bog a dtuigeann tú, bogód. Bogód, bogóid. Sea. Sea. Abair é sin anois. Fód bog idir dhá bhog, fód bog agus bogód. Fód bog idir dhá bhog agus fód beag. Bogód. Sea, go maith. Abair tréan anois é. Fód, fód bog idir dhá bhog. Agus bogód, ní hea, fód bog. Agus bogód. Fód bog idir dhá bhog, fód bog agus bogód. Abair é. Agus bogóid. Fód bog idir dhá bhog. Agus fód bog agus bogód. Sea, sea. Má abraíonn tú go sách mear é, tiocfaidh sé amach aisteach.